Dios odia. The fear of the Lord is to El love temor God, de Dios es amar a Dios, to love His Word, amar su to palabra, love justice. amar la justicia. And if we're going to walk in the fear of Y the si Lord, vamos a caminar en el temor de Dios, we can have nothing to do with sin. no tenemos que tener nada que ver con el So right now pecado. there's so much sin in the church. Pero ahora en día hay tanto pecado en la I'm not talking iglesia. about Y this no estoy church. hablando sobre esta Because iglesia. I sensed when we were in Porque worship, yo a real pude clean atmosphere. sentir una atmósfera muy limpia cuando estábamos Real adorando. clean atmosphere in Una this place. atmósfera muy limpia en este But lugar. you go into a lot of churches, Pero hay veces que vas a muchas there's iglesias so much sin. y hay tanto pecado. You have very large ministries Tenemos ministerios muy grandes preaching it's okay to sin. enseñando que está bien el pecar. Just sin less. Solamente peca menos. So there's no fear of the Lord. Así que no hay temor a Dios. Because the fear of the Lord Porque el temor a Dios is to hate sin. es odiar al pecado. Is to hate evil. Es odiar la maldad. Is to hate anything that goes Es contrary to odiar God's word. cualquier cosa que va contraria a la palabra de Dios y su But we don't verdad. have many churches preaching that. Y hay muchas iglesias, no hay muchas iglesias que están enseñando esto. Globally, especially in America, Globalmente, especialmente en América, the church has lost the fear of the Lord. las iglesias han perdido el temor a Dios. People do whatever they La want in gente hace lo que church. quiera. Pastors are in Los adultery. pastores son adúlteros. All kinds of sin is going on. Muchos pecados están There's no pasando. fear, there's no honor No hay honor, for the word of God, the no hay presence. temor a la presencia de Dios, a la palabra de Dios. And so there has to be the fear of the Lord. Pero tiene que haber temor a Dios. Fear of the Lord is wisdom. El temor al Señor es sabiduría. The fear of the Lord is the beginning. El temor al Señor es el comienzo No fear of de la the Lord, sabiduría. Si no hay temor a no Dios, honor for God's si word, no hay His honor para la presence, palabra de Dios y su presencia, no wisdom. no hay sabiduría. No wisdom, No sabiduría, no dominion. no hay dominio. But once the fear of the Lord Pero comes, una vez que el temor de Dios llega then the wisdom comes, y que the la wisdom sabiduría comes, venga, provision la comes, provisión vendrá protection y la comes, protección vendrá, peace comes, la paz vendrá and abundance comes. y la abundancia vendrá. Dominion comes, El dominio vendrá the nations y come. las naciones vendrán. What's the beginning? Pero ¿cuál es el principio? The beginning of wisdom El principio de la sabiduría is the fear of the es Lord. el temor a Dios. Amen. So we got to Amén. walk in it. Así que tenemos que caminar en temor a Dios. Number two, Número 2, if we're going to have the wisdom of God to take dominion, vamos a tener la sabiduría de Dios para tomar dominio. we got to live in humility. Para eso tenemos que vivir en humildad. The fear of the Lord is to hate El evil, temor de Dios es odiar la maldad, pride and arrogance. el orgullo y la arrogancia. In Proverbs 11:2, En Proverbios 11:2, when pride comes, then comes shame. cuando el orgullo viene, But with the humble is wisdom. el oprobio, pero la humildad es sabiduría. With the humble is wisdom. La humildad es sabiduría. What is humility? ¿Qué es humildad? I don't depend on myself. No dependo de mí mismo. I don't limit knowledge. I don't limit wisdom to myself. No limito las sabidurías a mí mismo. God, I am 100% Dios, yo estoy 100% surrendered to you, rendido a ti, dependent upon you. dependiendo de ti. I need you, God. Te necesito, Dios. Cannot live without No puedo vivir sin ti. you. It's not me. No soy yo. Joseph said, it's not me that interprets dreams, José dijo, yo no soy el que interpreta los sueños, but it's God. pero es Dios. It's all of a sudden we get this wisdom and God promotes us. All of a sudden we walk in wisdom and God promotes us. De repente tenemos la sabiduría de Dios nos promueve We take the glory for ourselves y tomamos la gloria hacia nosotros mismos rather than giving glory to en God. vez de darle la gloria a Dios. We gotta remain humble. Tenemos que mantenernos humildes. That's why Lucifer fell. Por eso fue que Lucifer I want cayó. you to read this. Quiero que leas esto. We begin to read in the book of Ezekiel. Empezamos a leer el libro de Ezequiel, In chapter 28, verse 12. versículo 28-12. Ezekiel is referring to the king of Ezequiel se está Tyre, refiriendo al rey de Tier, which is a reference to Lucifer. que es en referencia a Lucifer. Thus says the Lord God of the king of Dice el Tyre. Señor,
dice el Señor en referencia al rey de which tierra, is Lucifer. que es Lucifer. You were the seal of perfection. Tú eras el sello de perfección. You were full of wisdom, Estabas lleno de sabiduría, perfect in beauty. perfecto en belleza. Lucifer Lucifer was full of wisdom. era lleno de sabiduría. And what does it go on to say? ¿Y qué es lo que continúa diciendo? In verse 17, En el verso 17, your heart was lifted up a causa de tu hermosura se te llenó el orgullo because of your beauty. por tu belleza. You corrupted your wisdom Tú corrompiste for the sake of your splendor. tu sabiduría por tu belleza. So I cast you to the ground. Así que te saco hacia I la kicked you tierra. out of heaven. Te saco del cielo. Lucifer, Lucifer, you were full of wisdom and beauty. Tú eras Perfect. de sabiduría and y beauty, full hermosura. of wisdom. Perfecto, lleno de But your sabiduría. pride Pero tu orgullo lifted you up, te levantó and I cast you down. y te arrojé. Your wisdom corrupted you. Tu Your wisdom, the wisdom I tu gave you sabiduría corrupted you. You te corrupted the corrompió. wisdom. Tú corrompiste la sabiduría. So we gotta stay humble. Así que tenemos que mantenernos humildes. Humility. If we're gonna walk in wisdom, we gotta Humildad. walk Si in vamos humility. si vamos a caminar en sabiduría, tenemos que ser humildes. Number 3. Número This is 3. so simple, people. Esto es tan simple. Sometimes it's the foolishness of the gospel. A veces es lo más simple de la It's the simplicity of the gospel es la that unbounds the simplicidad, es la wise. simplicidad de las cosas en donde está la sabiduría. If we're gonna walk in Si wisdom, vamos a caminar en and take sabiduría dominion. y tomar dominio, number 3, número we 3, gotta live a righteous tenemos life. que vivir una vida justa. It says in Proverbs Dice 37, en Proverbios the 37, mouth of the righteous speaks la wisdom, boca del justo habla justicia and his tongue talks the y justice. su lengua habla justicia. Proverbs Proverbio 10:31. 10:31. The mouth of the righteous La brings boca, forth wisdom. la boca del justo habla justicia. We gotta seek first the kingdom Tenemos of que God buscar primero el reino de Dios and his y su righteousness. justicia. Righteousness is the scepter. It's the scepter of his kingdom. La sabiduría de Dios es el centro de su reino. If we're going to have access to Si his vamos a kingdom, tener acceso a su if reino, we're going to have si access to vamos a his tener wisdom, acceso a su sabiduría, we got to be walking in tenemos que righteousness. estar caminando en justicia. We got to do everything Tenemos que God's hacer way, todo lo upright. de la manera que de Dios. That the meditations of my heart Que las meditaciones de mi and the corazón words of my y las mouth be palabras acceptable in your que sight, O salgan de mi God. boca sean aceptables frente a We Dios. got to be seeking Tenemos que righteousness. estar buscando Living by justicia, righteousness, viviendo modeling justicia, righteousness. modelando justicia. Because when we walk in righteousness, Porque God cuando will fill our caminamos en mouths justicia, with the wisdom of God. When we live by cuando righteousness, vivimos en justicia, God will fill our mouths with the wisdom of Dios va a God. llenar nuestra boca con la justicia de Dios. But there's so much lawlessness in the church. Pero hay tantas cosas flojas en la iglesia. We got to give what God wants His Tenemos way. que dar lo que Dios quiere que demos. I remember I was in Yo Mexico, me acuerdo que cuando estaba en México, and I love Jamaica, y yo amo la Jamaica, and I like it without sugar. y a mí me gusta sin azúcar. And I was somewhere, and I said, can you make me some Jamaica without sugar? Y yo les dije, ¿me pueden hacer Jamaica pero sin azúcar? Sure. Y dijeron, Because seguro. everywhere I went, sugar. Porque en todos lados donde iba tenía azúcar. So they made me like a 2-liter thing Así que me of hicieron Jamaica. una jarra de 2 litros And I sipped it. de Jamaica y le di un sorbete. I said, there's sugar in here. Y yo dije, aquí hay azúcar. I told you I don't want sugar. Y dije, yo no quiero azúcar. Yeah, but we like sugar. Sí, pero a nosotros nos gusta el azúcar. So I gave it to you with sugar because we drink it with sugar. Pero te la di con azúcar porque nosotros la tomamos con I azúcar. said, but I don't want sugar. I Pero yo asked le you dije, about sugar. yo no quiero azúcar, te la pedí sin azúcar. He said, here, you drink it. Le dije, tómatela tú. And God spoke to me. Y Dios me habló. That's how we are. Y me dijo, así somos God wants nosotros. something, Dios quiere and algo we give God what we want, y, the way we y like nosotros it. le damos a Dios lo que queremos de la manera que nos gusta a nosotros. Well, how we like it, we give it to God. Y así como nos gusta a nosotros, se lo damos Not a the way Dios. He wants No de la it. manera que Él quiere. But we got to give God Pero what le He wants tenemos His que dar a way. Dios lo que Él quiere de Because su His ways manera. are higher than our Porque ways. su manera es más alta But que we la de give God a nosotros. mixture Pero le of what we damos a like. Dios un mix de lo que nos gusta a nosotros. That's lawlessness. That's lawlessness. Eso es ser todo a la ligera. We got to be walking in righteousness. Tenemos que estar caminando en justicia. And
100% obedience y ser 100% obedientes to His word. a su palabra. Why? ¿Por qué? Because He wants to fill our mouth with His wisdom. Porque Él quiere llenar nuestra boca con su sabiduría. We gotta rise in His wisdom. Y tenemos que levantarnos en su Because sabiduría. only when we have His wisdom Porque lo único que tenemos es will we sabiduría rightly be able to take dominion. para poder tomar dominio. So we have to walk in the fear of the Lord. Así que tenemos que caminar en el temor a Dios, We have to live in humility. vivir en humildad. We have to walk in righteousness. Tenemos que caminar en justicia. Amen. Amén. And number 4, Número 4. we got to cry out for wisdom. Tenemos que clamar por sabiduría. We got to seek God Tenemos diligently. que buscar a Dios It diligentemente. says in Proverbs Dice en 8:11, Proverbios 8:11, wisdom is better than rubies. vale más la sabiduría que piedras preciosas. And all things that one may desire cannot be Y compared ni with lo más wisdom. deseable se le puede comparar. Proverbs 16:16. Proverbios 16:16. How much better to Más get vale wisdom adquirir than gold? sabiduría que oro. Wisdom is greater than Sabiduría rubies, es más allá que piedras Than houses, preciosas, than que casas, cars, que rubíes, que than carros, material que things, cosas materiales, than iPhones, que iPhone, smartphones. teléfonos The inteligentes. wisdom of God is greater La than sabiduría de smartphones. Dios va más allá que los teléfonos inteligentes. It can't be compared to No se anything puede else. comparar a nada más. It's greater than silver, it's greater Es- than gold and rubies. Es mejor que el oro, que los rubíes. It's greater than anything you may Es desire. mejor que lo que tú puedas desear. And it says, how much better Y to dice get que wisdom más vale adquirir sabiduría than gold, que oro, than riches, que riquezas, than money. que dinero. Amen? Amén. Now, this is interesting. Esto es muy interesante. In Proverbs chapter En 1, Proverbios 1, verse 20 to 21, verso 2:21, wisdom calls aloud outside. clama la sabiduría en las calles. She raises her voice in the open squares. En los largos Pablo levanta su voz. Wisdom cries out in the chief concourses. Clama en las esquinas, en las calles At the transitadas, opening of the gates a of the las city, entradas de la ciudad de Razona. she speaks her words. Habla su palabra. Proverbs chapter 8, Proverbios 8, verses 1 to 3. versículo 1 al 3. Does wisdom not cry out? ¿Acaso no está llamando la And sabiduría? understanding lift up ¿No the está voice? levantando su voz? Wisdom takes her stand on the Toma top su of the puesto hill. en las alturas. Besides the way where the paths meet, there is A la vera del wisdom. camino hay inteligentes escuchadas. Wisdom cries out at the gates. Junto a las puertas de la ciudad, At the entry of the city. a la entrada misma, At the entry of the a la doors. entrada de las puertas, What is Solomon saying? grita su voz. ¿Qué Wisdom is está crying Salomón out. aquí? La sabiduría In está our homes, in gritando, our está streets, gritando en nuestras at the calles, en door, nuestras everywhere. casas, en las puertas, en todos The lados. wisdom of God La is crying sabiduría out de to Dios us. está clamando por nosotros. wisdom of God La is sabiduría crying de out Dios está clamando The en voz alta. wisdom of God La is in our sabiduría de city. Dios está en nuestra The ciudad. wisdom of God La is in our sabiduría de government. Dios está en nuestro gobierno. The wisdom of God La is in our sabiduría de Dios schools and está our en nuestras escuelas, en businesses. nuestros negocios, At the doors, en at the las gates, in the puertas, en las streets. entradas, en las calles. The wisdom of God La is just sabiduría de crying out Dios to us, está clamando a nosotros. wanting to come to Quiere us. venir a nosotros. The wisdom of La God is sabiduría right de there Dios and está on the ahí. scene. Sin Everywhere ser that we vista, may be. en donde quiera que estemos. The wisdom of God La is just sabiduría crying de out Dios to us, está clamando a wanting to nosotros. come to us, Porque quiere to venir our a homes, nosotros, to our a nuestras businesses, casas, a to nuestros our negocios, families, a nuestras to our familias, government, to our a nuestros school. gobiernos, a It's nuestras crying escuelas. out Está in the clamando en la city. ciudad. The wisdom of La God sabiduría de Dios is crying out to está us. clamando It's a available nosotros. to us Está disponible everywhere. a nosotros en todos lados. All we got to do is Todo lo cry que out for the tenemos que hacer wisdom, es clamar por sabiduría. and the wisdom will come to us. La sabiduría vendrá a nosotros. Not that wisdom's hard to find. No es que es muy difícil de encontrar. Wisdom cries out aloud in the streets, on the La hill, sabiduría está clamando a voz alta en las And the calles, paths. en lo alto, In en the los homes, caminos, en las everywhere. casas, en todos lados. God is Dios everywhere. está en todos God lados. is wisdom. Dios es sabiduría. It's the wisdom of God is Y es la crying out to sabiduría de us. Dios la que está clamando a nosotros. Except we're dull of hearing. Excepto que nosotros no escuchamos. We're not crying out No for the estamos wisdom. nosotros clamando hacia You por go to your justicia. job tomorrow, the wisdom of God is right there. Si vas a tu trabajo, la sabiduría de Dios está Crying ahí. out to you. Está ahí clamándote, Wanting to come to you. queriendo ir hacia ti. The answer. La respuesta
But we gotta cry pero out. tenemos que clamar. We gotta desire Tenemos que her desearla. more than gold, Más more que than el oro, money, más que el dinero, more than natural más que las things. cosas naturales. Because nothing can Porque compare nada to the puede wisdom ser of God. comparado a la Get sabiduría de Dios. The Toma principal la thing. sabiduría, lo And all principal. you're getting, En- get wisdom. De todo lo que puedes tomar, toma la sabiduría. And the wisdom of God Y la is just sabiduría crying de out Dios to you. está clamando hacia ti. How many of you have situations you need the wisdom of God? Tienen situaciones en donde ocupan la sabiduría de It's Dios. crying out to you. Ahí It's está, available right here, right clamándote, now. está disponible aquí ahora. God is Porque everywhere. Dios está en todos lados. He's Él es omnipotent. omnipotente. He's all-knowing. Él es- His wisdom Él is es here todo, su sabiduría for our está aquí, city, for para our nuestras ciudades, nation. para nuestras naciones. Crying out in the Está streets, clamando en las at calles, the doors, en on las the path. puertas, en los caminos. All we got to do is cry Todo lo out. que tenemos que hacer es clamar. Proverbs 1:28-29. Proverbios 1, 28, 29. Then they will call on Entonces me me, llamarán, and they will not answer. Pero no I will not responderé. answer. They will seek me me diligently, but they won't buscarán find me, diligentemente, pero no me encontrarán. because they hated Por cuanto knowledge. aborrecieron el conocimiento And did not choose y to no fear the quisieron Lord. tomar al Señor. So wisdom is crying out. Temer al Señor. Así que la sabiduría está But there's no fear of the clamando, Lord. pero no hay temor al You can al cry Señor. out. Puedes clamar, The wisdom is there, la sabiduría está but the ahí, wisdom won't come to pero you, ella no vendrá a ti. because you're not walking in Porque the fear tú of no the Lord. estás caminando en el temor al You're not Señor. walking in humility. No estás caminando You're en not humildad. walking in No estás righteousness. caminando en justicia. But once you walk in the fear of Pero the Lord, una vez que camines en el temor once de you Dios, walk in una vez que righteousness and camines en humility, justicia y en the humildad, wisdom of la God will come to sabiduría you de and Dios come to you vendrá and a come ti to y you and vendrá a come ti to y you. vendrá a ti. There'll be no lack of No wisdom. habrá falta de There'll be no sabiduría, lack of no habrá, knowledge. habrá falta de conocimiento, There'll be no lack of no habrá understanding. falta de entendimiento. Are you getting this? ¿Lo estás tomando? This is helping you. ¿Te está ayudando? Proverbs chapter 2. Proverbios 2. We begin to read. Empezamos a leer. Now, my son, if you receive my Hijo, words si has de recibir mi palabra and treasure my commands y within atesorar you, mis mandamientos, so that you incline tu your oído ear to inclina wisdom hacia la sabiduría and apply your heart to y understanding. el corazón lo aplicas en la Yes, inteligencia. if you cry out Si for llamas a la discernment inteligencia and lift up y your puedes voice for understanding. discernimiento en If discernimiento, you seek your silver si buscas oro y plata and search for his hidden y como treasures, un tesoro escondido, then you understand the fear of entonces the Lord. comprenderás el temor del And you will Señor find the y knowledge of hallarás el conocimiento de For the Dios. Lord gives Porque el wisdom. Señor es sabiduría, From his mouth comes knowledge. conocimiento el conocimiento And viene de su understanding. boca. He stores up wisdom Y Él for the reserva upright. la ayuda para la gente íntegra. If we walk in the fear of the Lord, Si caminamos en el temor de Dios, I drop my ring. se me cayó mi anillo. Wisdom is more valuable than La silver. sabiduría es más valiosa que la plata. And if I drop my ring Y somewhere, si yo pierdo mi anillo en algún lado, say it's a diamond ring, es de diamantes, es un anillo de diamantes. you're going to search for it. Tú lo vas a buscar. If it's your wedding ring, Si es tu anillo de matrimonio, you're going to search tú for lo it vas a buscar diligently, like a hidden diligentemente, treasure. como si fuera un tesoro Until you escondido, find it. hasta que lo encuentres. But seeking for gold, Pero seeking buscar- is nothing. Pero el buscar no es nada. But we got to seek in the same way for wisdom. Pero tenemos que buscar de la misma manera Seek for wisdom, por la like a sabiduría. hidden treasure. Busca la sabiduría como un tesoro escondido. Diligently seek for wisdom. Diligentemente búscala. Incline your ear Inclina tu oído to wisdom. hacia la sabiduría. Because wisdom is Porque crying la out in the sabiduría está streets. gritando en las calles. Wisdom is crying out in our Está homes. clamando en nuestras On the casas, hills. en lo alto. Wisdom is crying La out. sabiduría está clamando. We gotta diligently seek Tenemos for que wisdom. buscarla diligentemente. We gotta incline our Tenemos ear que to inclinar wisdom. nuestro oído hacia ella. Cry out for discernment. Cry out for discernment. Cry Clama out por for wisdom. discernimiento, clama por sabiduría And it will come to you. y vendrá a ti. For he stores up sound wisdom for the Porque Él upright. reserva la ayuda a los justos. When wisdom enters your heart Cuando la sabiduría entre en tu corazón and knowledge is pleasant to your soul, y sea placentera en tu verse 12 somewhere down there. okay. When knowledge is pleasant to your Y soul, la sabiduría te liberará el camino, discretion will preserve you. la discreción te preservará Understanding will keep you, y el entendimiento te cuidará and to deliver you from the ways of evil. para librarte de las maneras del But demonio. what's my main point? ¿Cuál es mi punto? Wisdom is crying out everywhere.
Wisdom is crying out Te everywhere. está llamando en todos lados. We gotta cry out. Tenemos nosotros que We gotta be attentive. llamarla, tenemos que We gotta tener search for atención, tenemos que diligently. tener atención, tenemos que God, buscar give me the diligentemente. wisdom. Dios, dame la sabiduría. It cannot be No that we puede ask and ser we que do not estamos receive. pidiendo y que no recibamos. Ask my Father in my name, Pide a mi Padre en mi nombre and I will give it to y you. yo te lo daré. Ask for wisdom, Pide sabiduría and I will give it y to yo you. te la daré. But we gotta ask Pero for it, we gotta tenemos que cry out for it, preguntar, we gotta tenemos que diligently buscarla seek diligentemente. her like hidden treasure, Búscala como un tesoro escondido, because she's more valuable. porque es más valiosa que el oro. Number 5, Número 5. we have to grow in wisdom. Tenemos que crecer en sabiduría. We gotta grow in wisdom. Tenemos que crecer en sabiduría. In Luke chapter 2, En Lucas 2, verse 40, verso talking 40, about Jesus. estamos hablando de Jesús. Jesus as a child Jesús como un niño. grew and became strong in the Él spirit creció y se hizo fuerte en el espíritu and filled with wisdom. y lleno de sabiduría. Luke 2:52. Lucas 2:52. And Jesus Y increased Dios incrementó in wisdom and en stature sabiduría y estatura and in favor with God y and en man. favor de Dios As ante we Él. grow in wisdom, Así como nosotros crecemos we en grow in sabiduría, stature. crecemos en estatura. The reason we don't have statures, we don't have La wisdom. razón por la que no tenemos estatura es porque no tenemos And when wisdom sabiduría. comes to Y cuando la us, sabiduría viene a Because it will nosotros, come to porque us. vendrá a nosotros, we gotta grow in tenemos wisdom. que crecer en We gotta sabiduría. grow in the Tenemos que maturity to handle the crecer wisdom. en la madurez de tener la We sabiduría. gotta grow in Tenemos stature. que crecer en estatura. How do we grow in wisdom? ¿Cómo crecemos en sabiduría? You want to know? ¿Quieres saber? Let's turn to 1 Corinthians. Vamos entonces a la primera de I know this Corintios. is a lot of Sé scripture, que es mucha escritura, but the Word of God pero la palabra de Dios is alive and powerful. está viva y es poderosa. In 1 Corinthians chapter Primera de 2, Corintios 2, let's read en el verse 6 and verso 7. 6 y 7. Go ahead. En cambio hablamos con sabiduría entre los que han alcanzado la madurez, pero no con la sabiduría de este mundo ni con la de sus gobernantes, los cuales terminarán en nada. Más bien exponemos el ministerio de la sabiduría de Dios, una sabiduría que ha estado escondida y que Dios había destinado para nuestra gloria en eternidad. So, we speak wisdom Así among que those who are hablamos mature, sabiduría entre ellos en la iglesia, not the wisdom of this no la world, sabiduría de este mundo, but the wisdom of pero God, la sabiduría de Dios, the mysteries, the los hidden ministerios, wisdom. lo que está escondido. We need the hidden wisdom. Necesitamos la sabiduría oculta, Because we don't have the porque no tenemos answers. las respuestas. Where is it hidden? ¿En dónde está oculta? Hidden in God, Oculta en hidden in Dios, Christ. oculta en Cristo. We got to seek Tenemos God, que buscar a Dios, seek His wisdom. buscar su sabiduría. And then we begin to, it says, eye has not seen, ear has not heard. Dice lo que los ojos no vieron ni oídos Nor has it escucharon. entered your heart the things God has prepared for you, for the city, for Las this cosas que nation. Dios tiene para sus corazones están listas para ustedes, We para don't know estas ciudades, natural para estas things. naciones. We don't No, know the future. no sabemos el futuro, no sabemos las cosas. But God has Pero revealed Dios them to us. nos las ha revelado a Through His nosotros Spirit. por medio de su For the Espíritu. Spirit searches the deep things of God. Porque el Espíritu busca en lo profundo de Dios. We can't just, this God, No podemos solamente decir, oh, Dios me ama. yes, God loves you. Sí, Dios te We ama. got to move beyond the Pero tenemos superficial que movernos things. más allá de lo superficial y And we gotta elemental. seek the Y tenemos hidden que mysteries of buscar God. los misterios ocultos en Dios. Paul says this Pablo revelation was dijo, esta given to me. revelación se me dio a mí. A mystery that's been Un hidden. misterio que from está every other siendo generation. oculto de cualquier otra generación. It's Christ in you, Es the hope of Cristo glory. en ti, en la esperanza en gloria. He was able to touch Él into the pudo hidden mysteries. tocar los misterios ocultos. We got to touch the hidden Tenemos mysteries que of tocar God esos misterios ocultos de Dios that God has stored up for this que Dios generation. ha estado guardando para esta our generación, age, para for this nuestra época, season. para nuestra era, para este tiempo. We got the deep things of God. Y son las cosas profundas de Dios. For it says in verse 11, Y no one dice knows en the el things 11, of God nadie sabe, en efecto nadie sabe las cosas de Dios, except the Spirit of God. excepto el Espíritu de Dios. Now we have not received the Spirit of the world, No recibimos nosotros el Espíritu del mundo, but the Spirit who pero is from el God, Espíritu que es de Dios, that we may know the things para que nosotros podamos saber las which cosas have been freely given to us by que God. en realidad han sido dadas a nosotros por Dios. There's things He's really given us everything we need En to know. realidad Él nos ha dado todo lo que necesitamos de saber.
freely given to us. Ya nos lo dio. We gotta begin to hear. Pero tenemos que empezar a escucharlo. Tenemos que empezar a pedir esas Because God's cosas. just getting Porque ready to release it. Dios ya está preparándose para liberarlas. Amen? Amén. These things we speak not in Estas words cosas which las- man's wisdom teaches, Las hablamos no con la sabiduría del hombre que enseña, but which the Holy Spirit teaches. pero como la enseña el Espíritu The Santo. Holy Spirit is our El teacher. Espíritu Santo es nuestro maestro, Comparing spiritual things with spiritual comparando las things. cosas espirituales. But the natural man does not receive Pero el hombre these things of the espiritual Spirit no of God. recibe estas cosas por el medio del Espíritu de Dios. They are foolishness to him. Son tonterías para él. The natural man cannot know the El things hombre of natural God no puede saber las cosas de Dios because they are spiritually porque discerned. son cosas discernidas espiritualmente. But we have the mind Pero of nosotros Christ. tenemos la mente de Cristo. We have the mind of Nosotros Christ. tenemos la mente We can know de these Cristo. things. Podemos The saber natural estas man cosas. cannot. El hombre natural no puede. The person who's born again, I'm not born again. Aquel que no ha nacido nuevamente, The person who's not filled with the Holy aquel que Spirit. no está lleno del Espíritu Cannot know the Santo, things no of puede God. saber las cosas de No matter Dios. how hard they try. No importa lo que tanto traten. God may give them a dream. Dios tal vez les pueda dar un sueño. God will give them a Dios vision. le puede dar una visión Like Pharaoh, like como Nebuchadnezzar. al faraón Nabucodonosor, But they have no capacity pero no tiene capacidad to understand para it. entender. That's why they need the people of Por God. eso necesita el pueblo de Dios, Because all wisdom comes from God. porque toda la sabiduría viene de Because God is Dios. showing things Porque even to Dios the está non-believers. mostrando cosas aún a los no God's creyentes. going to raise us up Dios nos va a levantar. to bring the answer. Nos va a to bring levantar wisdom. para poder traer las respuestas con la sabiduría de Dios. Amen. Amén. So how do we grow in wisdom? Así que como crecemos en sabiduría. Number one, Número 1, ask God for wisdom. pídele a Dios sabiduría. Be specific. Sé específico. This morning I was praying Esta mañana estaba orando and I was asking God for wisdom. y le estaba pidiendo a Dios sabiduría. And He asked me, Y Él me dijo, what kind of wisdom? ¿qué tipo de sabiduría? What do you want wisdom for? ¿Para qué quieres la sabiduría? You ask for wisdom. ¿Quieres sabiduría? Solomon asked, give me wisdom Salomón dijo, dame sabiduría so that I can govern this people. para poder gobernar a este pueblo. We got to be specific. Tenemos que ser específicos. What are you seeking wisdom ¿Para qué for? estás pidiendo And I sabiduría? remember going over these Y things with God. recuerdo que estaba repasando estas You cosas know, con to be Dios specific. y me dijo, sé específico. What do you want wisdom for? ¿Para qué quieres la sabiduría? And I began to share, God went through this process with me, 10, 15 minutes. Y Dios fue por este proceso conmigo por 10, 15 minutos And finally I came up with 5 very y key finalmente areas of wisdom. entendí 5 claves de la sabiduría. What I was asking God for and why. ¿Por qué se la estaba pidiendo a Dios? ¿Por qué? Give me wisdom to administer justice. Dame sabiduría para administrar justicia. We got to be specific. with Tenemos que wisdom. ser específicos en la justicia. Ask God. Pídele a Dios. God, we don't just God give me wisdom. No digas solamente Dios, dame sabiduría. That's what I did. God give me Eso fue lo wisdom. que hice. Dios, dame sabiduría. Saying wisdom for what? Y me dijo, ¿para qué? Okay, I want wisdom for this. ¿Para qué quieres sabiduría? Yo dije, Why? quiero para esto. ¿Por qué? What are you going to do with this? ¿Qué vas a hacer con esa sabiduría? Be specific. Sé específico. What kind of wisdom? ¿Qué tipo de sabiduría? And what's the purpose of ¿Y wisdom? cuál es el propósito de la And sabiduría? it's got to be with some Y- kind of redemptive value. to it. Tiene que ser de un valor redentivo para él. Something to establish God's kingdom. Algo que sea para establecer el reino de Dios. God, give me wisdom Dios, dame to sabiduría build a governing church. para construir, para levantar una Give me iglesia gobernante. give me wisdom in the area of finance. Dame sabiduría en el área de finanzas. But we got to be specific. Pero tenemos que ser específicos. And then continue to ask Y God. después continuar a Focus. pedirle a Dios. Focus on this area. Enfócate en esta área. And then when you ask God, Y después cuando le pidas a Dios, begin to pray in the Holy empieza a Spirit. orar en el Espíritu. Begin to pray in tongues. Empieza a orar en lenguas. Because the Holy Porque Spirit el Espíritu is Santo going to reveal va a to you the revelarte deep things, lo profundo, the hidden things. las cosas profundas y escondidas. So we begin to ask God Y empezamos a preguntarle a Dios, Give me wisdom a pedirle a Dios, dame to sabiduría administer justice. para administrar And justicia. then the Holy Y Spirit, entonces el Espíritu reveals Santo to us nos revela the deep things of God. las cosas profundas de The Dios. Holy Spirit teaches our El spirit. Espíritu Santo enseña a nuestro espíritu. So begin to pray in the Spirit. Empiezas a orar en el Espíritu And allow the Holy Spirit. y dejas que el Espíritu Take the things Santo of God and tome begin las to cosas reveal de it to Dios your y te las spirit. empiece a revelar a tu espíritu. And so what comes to your spirit, Así then que lo God que- will begin to reveal it to your Y understanding. lo que viene a tu espíritu, Dios te lo empezará a revelar a tu entendimiento. So be specific. Así que sé específico. Ask God for Pregun- specific Pídele a wisdom. Dios por sabiduría específica. And you
in God, what do I need? ¿Qué es lo que Give necesito? me wisdom in this area. What Dame else do I need? sabiduría en esto. ¿Qué más Pray in the necesito? Holy Spirit Ora en el Espíritu and allow the Holy Spirit to y reveal deja to que you el deep Espíritu things. Santo te revele las cosas And allow the profundas. Holy Spirit to Deja que teach el Espíritu us. Santo nos enseñe. Number 3, Número 3, to grow in wisdom. para crecer en sabiduría. Develop your mind Desarrolla tu mente to become the mind of Christ. para ser la mente de Cristo. We got to be spiritually Tenemos minded que ser espiritualmente mentales, because the natural mind does porque not la mente understand natural no entiende the things of the Spirit. las cosas del Espíritu. So much of the church is natural minded. Muchas cosas de la iglesia son de mente We're not natural. spiritually minded. No somos espiritualmente. We got to develop our Tenemos que desarrollar minds una mente to become the mind of Christ. que sea la mente de Cristo, Spiritually minded. espiritualmente, Because the wisdom of God comes from above. porque la sabiduría de Dios viene de It's pure, arriba, it's peaceable. es pura, es de paz, Comes from God who is viene de spirit. Dios que es espíritu. And so if we're going to grow in the Así que spirit, si grow vamos a in crecer en el wisdom, espíritu, en we got sabiduría, to develop our mind. tenemos que desarrollar nuestra mente hacia la mente de Number Cristo. 4. Número 4, We got to become faithful tenemos que stewards ser fieles administradores of the mysteries of de Christ. los misterios de Cristo. Faithful stewards of the mysteries of Christ. Tenemos que ser fieles administradores de los misterios de Cristo. 1 Corinthians chapter Primera 2, de Corintios 2. verse 7. But we speak the wisdom of Pero God in the hablamos la mystery, sabiduría de Dios en el Espíritu. the hidden mystery which God ordained before the ages for our glory. El Espíritu que Dios ordenó después del tiempo de nuestra Paul gloria. and them were speaking the wisdom of Pablo God, the hidden estaba mysteries, hablando the hidden wisdom. el Espíritu de Dios, las cosas Because Paul says, I receive unto the Lord, que estaban escondidas, porque Pablo dijo, And I yo deliver it to recibo you. de Dios y se los liberó a it ustedes. says in 2 Corinthians Dice en la chapter segunda de 4, Corintios 4, verse 1 and 2. 1 y 2. Let a man consider us as servants of Christ Por eso consideren los sirvientes de Cristo and stewards of the mysteries of God. y administradores de los misterios de Dios, Wherever it is required that stewards porque es requerido que los That one be found administradores faithful. que sean encontrados fieles. don't grow weary on me. I'm almost finished. No se debiliten, ya casi termino. I know it's a long time to sit, Yo sé que es mucho tiempo para estar but we sentados, got to go change pero this world. tenemos que ir a cambiar este mundo. You're sitting, I'm standing. Estás parado, tú estás sentado, yo estoy parado, Shoes that are not too comfortable. en zapatos que no son muy cómodos. But we got to be faithful stewards. Pero tenemos que ser administradores fieles That you be stewards of the mysteries of para God. que seas administrador de los misterios de Dios. God reveals to you the Dios te wisdom. revela los misterios. We got to be faithful Tenemos que ser stewards administradores fieles of the wisdom of God. de la sabiduría de Dios. What He tells us to do with the wisdom, we do it. Lo que nos diga que hagamos con la sabiduría lo How hacemos. He does it. Como Él lo We hace. speak it, we Lo do it. hablamos, lo But hacemos. faithful stewards Pero tenemos que ser fieles of administradores the wisdom of God, de la sabiduría of de Dios, the mysteries of God. de los misterios de Dios. Paul was a faithful Pablo steward. era un administrador We fiel. got to be faithful Tenemos que ser stewards. fieles nosotros. We got to use it Tenemos que appropriately. usarlo apropiadamente. Sometimes the wisdom comes and we're Porque a veces careless with the wisdom. la sabiduría viene y hacemos lo que sea, no tenemos cuidado con la sabiduría. And lastly, number 6, Y por último, número 6, we got to operate in the tenemos que wisdom, operar en sabiduría and we got to model the y wisdom. tenemos que modelar la sabiduría de Dios. It's one thing to know the wisdom, Una cosa es conocer la sabiduría, but we got to operate in pero the tenemos wisdom que operar en la sabiduría and model the y wisdom. modelar la sabiduría. Let's look at the life of Joseph for a Veamos second. la vida de José por un segundo. In Genesis chapter 41, En Génesis 41, in verse 25, verso 25, Pharaoh el is faraón looking for an interpretation estaba of the buscando dreams. una interpretación del sueño And Joseph begins to say to Pharaoh, y José le dice al faraón, the dreams of Pharaoh are one. los sueños del faraón es uno. God has shown Pharaoh what Dios he's le ha about to do. mostrado al faraón lo que tiene que hacer. God is going to begin to show Dios many people va a what he's going to empezarle do, a mostrar a mucha gente qué es lo que tiene que hacer, including you. incluyéndote a ti. But we need the Pero wisdom. tenemos que tener sabiduría. In Genesis 41, En Génesis 21, 29 to 30, 29 al 30, this is the thing which I've spoken to Pharaoh. esto es lo que yo le hablo al faraón.
God has shown Pharaoh what Dios he's le ha about to mostrado do. al faraón lo que él tiene que hacer. There's going to be 7 years of Va a great haber, plenty, va a haber 7 años de abundancia and then there's going to be 7 years of famine. y después va a haber 7 años de sequedad. It'll be so bad that the 7 years of plenty will be forgiven, Estará tan mal que los 7 años de abundancia se olvidarán and the famine will completely deplete the land. y la sequía se tomará toda la tierra. We're talking about people dying. Estamos hablando de gente muriendo. Imagine no ¿Te food imaginas nada de for comida all the nation. para toda la nación? That's what we're talking about. De Very eso estamos serious. hablando, es algo muy serio. And so now in verse 33, Y en el verso 23, now therefore let Pharaoh select y el faraón seleccionó, Joseph begins to share. This is what's going to happen. José empezó a compartir, esto es lo que va a pasar. And then let Pharaoh select now let Pharaoh, Joseph is still speaking. José sigue hablando, This is what God's going to do. eso es lo que Dios hará. Now let Pharaoh select a discerning and wise man. Deja que el faraón escoja a hombres que disciernen y sean And inteligentes. set this wise man over all the land Y of Egypt. manden a estos hombres sabios por todo Egipto. And then he begins to give Pharaoh a Y strategy. después le empieza a dar una estrategia al faraón. This is wisdom. Esto es sabiduría. It's one thing to have the Una interpretation. cosa es tener la It's interpretación another thing to have the y wisdom, otra, the ability to otra es execute. tener la sabiduría y la habilidad para ejecutar. Let this man do Deja this. que este hombre haga Appoint esto, officers over land. que puso a jefes en toda la tierra, Collect 1/5 of the produce in the 7 years of plenty. colecten el 5% de lo que se produzca durante los 7 Let años them de gather all the abundancia food during those good y years. que guarden toda esa comida durante esos And 7 store años up grain. y guarden el grano. And then the food shall be as a reserve for the land in the 7 years of famine. Y esa comida será una reserva para la tierra, para el pueblo durante los 7 So años that the de land may sequía. not perish. Así que el pueblo no perecerá. So the advice was good in the eyes of Pharaoh Así que ese consejo era bueno ante los ojos del and in all faraón the eyes of the servants. y ante los ojos de los And servidores. Pharaoh said to his servants, Y el faraón le dijo a sus servidores, can we find such a man as this? ¿podemos encontrar otro hombre como Can este? we find a man like ¿Podemos this here encontrar in Phoenix? un hombre como este aquí en Phoenix? In Mesa? En Mesa, Casas Grandes? en Can we Casas find a Grandes, man ¿podemos like encontrar un hombre this? así como este? Can we find ¿Podemos such a man? encontrar un hombre, And whom is the Spirit of God? tal hombre que siente el Espíritu de Dios? And then Pharaoh turns to Joseph. Así que el faraón volteó con Joseph, Inasmuch as God has shown you all of this, con José y le dijo, así como Dios te ha mostrado todo esto, there is no one as wise as discerning as you. no hay nadie más sabio y con tanto discernimiento Now como we're tú. talking dominion. Ahí estamos hablando de dominio. You shall be over my house Tú serás sobre mi casa, and over all my estarás sobre people. mi casa y sobre toda mi They gente. shall be ruled according to your word. Ellos serán reinados de acuerdo a tu palabra. Only in regard to the throne, to my title, will I be greater than you. Solamente en lo que concierne a mi trono y mi título, yo estaré And Pharaoh sobre said ti. to Joseph, Así que el faraón le dijo a José, see, I've set you over all the land, mira, te pongo of sobre Mexico. toda la tierra de México, over all the sobre land of toda America. la tierra de Can I América. find such a man? Puedo encontrar Who has the a spirit tal of hombre wisdom, que the tenga el spirit of God. espíritu de sabiduría, el I espíritu will de Dios. only have a title. I'll only have a title, Yo solamente tengo un título, but you will be in pero charge. tú vas a estar During a all these cargo 14 de todas, durante esos 14 All años. the nations will come Todas las to you naciones vendrán a ti because of your. por tu sabiduría. We gotta operate in the Tenemos que wisdom, operar en la sabiduría and we gotta y model tenemos que modelar la sabiduría. like Daniel. Así como Daniel. We begin to read in Daniel chapter 1. Empezamos a leer en Daniel 1. There was this Daniel and his 3 men. Estaba Daniel y sus 3 hombres. They were good looking. Eran muy guapos. Make sure you groom yourself well. Asegúrense de que se arreglen bien. Don't have your hair sticking out. Sí, Haven't brushed no your teeth tengan in 2 weeks. los cabellos todos despeinados ni se dejen de lavar los You dientes may have por 2 all the semanas. wisdom in the world, but they Podrás tener won't toda la listen to you. sabiduría del mundo, pero no te van a Because they escuchar hear you, you haven't porque brushed your teeth te in 2 escuchan, weeks. pero si no te has lavado los And dientes you've en 2 been eating semanas chili for y the han last 2 estado weeks. comiendo chile por los últimos 2 semanas, They're gonna kick you out. te van a sacar a patadas. But they were good looking, Pero eran muy guapos, se arreglaban muy bien, gifted in all wisdom, tenían sabiduría, possessing knowledge and quick to understand, tenían conocimientos y entendían rápido. and had ability to serve Y in the king's tenían palace. la habilidad de servir en el palacio del rey.
And in all matter of wisdom and understanding. Y en todo lo que tenía que ver con entendimiento y sabiduría, The king found them to have 10 times more wisdom. el rey supo que tenían 10 veces más sabiduría Than all the que wisest people todos in the land. los sabios de la tierra. 10 times 10 veces más more sabiduría. Solomon had more Salomón wisdom tenía más sabiduría than all que todos the kings, los reyes, all que the todos, people, que toda la gente, and all the world. que todos los pueblos de toda la tierra. One man, Un hombre, an example of the church, ese es un ejemplo de la iglesia, the body of el Christ. cuerpo de Cristo. With God is all wisdom, Con Dios está toda la sabiduría and He's given that wisdom to the church. y ha dado esa sabiduría a la iglesia. We got to begin to operate. Tenemos que empezar a operar 10 10 times veces more wisdom más sabiduría than the wisest. que los sabios. Is it possible? ¿Es posible? It's possible. Es posible. And in all matters of wisdom and understanding, Y en todo lo que tenía que ver con entendimiento y sabiduría, the church must be wiser. así la iglesia tiene que ser más In inteligente. every aspect pertaining En to cualquier life. aspecto que tenga que ver con la vida, Not just the church, no solamente la iglesia, government, el gobierno, la education, educación,